السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، الذي أرسل رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق وبجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ashabal fadilah sè samè molja tor sè abdhina amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ para masyayikh, ajunan sadhâjâ para alim, para ulama, para asatidz, ajunan sadhâjâ para undangan, sana' famili, karabat, tarètan, kanca bhâreng, bhâlâ tatangghâ, ajunan para bapa', jhughâ ajunan para èbhu. Langkongèpon Hadratal Muhtaram, ajunan sè molja Kiai Haji Abdurrazzaq Syafiuddin, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi, tor kajhughânan Hadratal Mukarram ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Khazin, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi, Hadratal Muwaqqar ajunan sè molja Kiai Haji Iyad Fauzi, sareng sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para ulama sè abdhina ta' ngaonèngè asma ajunan, sè tantona sanaos ta' nyebbhut asma, tantona abdhi dhâlem dâ' ajunan sadhâjâ jhughâ sanget amolja'aghi. Ta' kadhingghâlan èmot Ketua Takmir ka'dinto masjid, Sayyid Al-Asatidz Al-Ustadz Ansari, sè dâ' ka ajunan abdhina sanget amolja'aghi, tor kajhughânan sadhâjâ jajaran panitia pelaksana acara istighatsah sè èbhârengngaghi kalabân acara memperingati Isra Mi'raj è halaman ka'dinto masjid, sè dâ' ajunan sadhâjâ jhughâ abdhina sanget amolja'aghi, Rais hadhihil qaryah, Bapak Kepala Dhisa ka'dinto tempat, sareng sadhâjâ jajaranèpon, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, ajunan para bapa', jhughâ ajunan para èbhu, sè dâ' ajunan sadhâjâ jhughâ abdhina sanget amolja'aghi. È dhâlem giliran abdhina nyampayyaghina sakadhâr hikmah dhâri acara papangghiyân è malem mangkèn, rasaèpon tadâ' pamator sè patot pantes èghâbây pamola tor pamokka'. Angèng abdhina amolaè mokka' kalabân nambâi pojhi, nambâi pangalem Ngatorè sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân ngajhâk dâ' ka ajunan sadhâjâ kalabân areng-sareng maos kalèma Alhamdulillahirabbil alamin, atas bânnya'-bânnya' nè'mat, paparèng rahmat, tambâ'ân hidayah taufik dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tantona kalabân paparèng sè èsebbhut, kaulâ ajunan èyaterraghi dâpa' dâ' ka'dinto majlis, èyaterraghi dâpa' dâ' ka halaman ka'dinto masjid, èyaterraghi dâpa' è dâlem kabâdâ'ân sehat. Mandhâr moghâ para rabu sè padâ molja, kaulâ ajunan aghi-pangghi è malem mangkèn è ka'dinto tempat, è ka'dinto halaman masjid. Along-polonga kaulâ ajunan, apol-kompola kaulâ ajunan, dhâddhiyâ tandhâ, dhâddhiyâ tatengnger, rajâ arebbhân è ka'dinto kaulâ ajunan, bahwa kaulâ ajunan ta' namong aghi-pangghi aghi-lèngghi è alam dhunnya, tatapè arebbhân mandhâr moghâ kaulâ ajunan pagghi' aghi-lèngghi aghi-pangghi è dâlem sowarghâ, è dâlem ajunan è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin. Bân mandhâr moghâ acara istighasah è malem mangkèn, jhughân acara peringatan Isra Mi'raj è malem mangkèn, dhâddhiyâ panyalamet è ka'dinto kaulâ ajunan sadhâjâ dâri karoweddhân, dâri kasossa'an, kaposangan, kabhirèngsangan, baik sè terjadi è alam dhunnya, lebbi kaposangan, kabhirèngsangan, kasossa'an sè terjadi è alam akhèrat. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan èsalamettaghi dâri kaposangan, kabhirèngsangan, kasossa'an, karoweddhân, baik è dâlem kaodi'ân dhunnya, lebbi pagghi' neng kaodi'ân akhèrat. Amin, Allahumma amin. Rahmat bân salam mandhâr moghâ èatorraghina dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè ka'dimma beliau Kanjeng Nabi Muhammad ampon akèrèman iman bân Islam dâ' kaulâ ajunan. Kalabân rèm-kèrèm iman bân Islam, kaulâ ajunan ampon èpajhâu dâri bibirrâ apoy naraka, tor kalabân palantara rèm-kèrèm iman bân Islam, kaulâ ajunan ampon èpasemma' dâ' ka bâng-labângnga sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Rahmat bân salam moghâ mandhâr èterrossaghina dâ' ka kalowarga dâlemma, santrè morèd, sahabhâddhâ, bân mandhâr moghâ èterrossaghina dâ' ka sadhâjâ ommaddhâ, lebbi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, sè nerrossaghi dâ' ka lalampana, aro'-toro' dâ' ka parèntana, bân mampu ajhâuwin dâri sadhâjâna laranganna. Para rabu sè padâ molja, è salastarèna abdhina ngatorè pojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È salastarèna abdhina ngatorè salawat salam dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi amanfaataghi bâkto sè ampon mangènja' malem, abdhina èkasokanè sareng sadhâjâ jajaran panitia èpadhâteng dâ' ka'dinto masjid, èpakon mangghi'in ajunan è dâlem ajellassaghi sakadâr dâri hikmah peringatan Isra Mi'raj. Para rabu sè padâ molja, akadhi sè ampon èkaghâli bân èkaonèngè mongghu parapadhâ ajunan sadhâjâ, sanaos ampon èkaonèngè bâdân èmodin polè è malem mangkèn, kèng karna ngambri barokah kalabân peringatan Isra Mi'raj. Jhâ' saongghuna Isra Mi'raj ka'dinto mètorot dhâbu sè palèng masyhur è kalangan olama, Isra Mi'raj ka'dinto lambâ' terjadi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad è taon 12 dâri kanabbhiyân. Artèna Isra Mi'raj ka'dinto terjadi saamponna Kanjeng Ghustè Muhammad èlantik, èangkat sebagai nabi bân rasul ollè 12 taon, maka terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Terjadi è bulân ponapa, non? Terjadi è bulân Rejjeb, tangghâl 27, malem Sennèn. Terjadi è antarana Isya bân Sobbhu. Para rabu sè padâ molja, peristiwa agung ka'dinto, non, peristiwa molja ka'dinto, Pa', Peristiwa sè sanget karamat bân sè sanget sakral ka'ènto belum pernah terjadi dâ' ka para nabi bân para rasul sè sebelum Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa polè sè terjadi dâ' ka sè laèn, angèng èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Isra Mi'raj ka'ènto terjadi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Kalabân pamator singkat, è malem ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad èrabhuwin Malaèkat Jibril, èsarengngin Malaèkat Mikail. Para rabu sè padâ molja. Saamponna tapangghi, è bâkto ka'dimma Kanjeng Nabi Muhammad, è malem ka'dinto ca'èpon tarè. Sabâgiyân bânnya'an kètab nerrangngaghi, Kanjeng Ghustè Muhammad parappa'na asarèn è dâlem sapopo binè'en Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè asmaèpon Ummu Hani. È ka'dissa' para rabu sè padâ molja, èriwayataghi Kanjeng Nabi Muhammad èghibâ rèn-sarèna. Èghibâ ka kamma bi' Malaèkat Jibril bân Malaèkat Mikail, èghibâ dâ' ka seddhi'na Baitullah, èghibâ dâ' ka seddhi'na Ka'bah. Terros èsabâ' è ka'imma, ponapa è tèmorra Ka'bah, ponapa dhi lao'na, ponapa dhi bârâ'na, ponapa dhi dâjâ'na. Ternyata èsabâ' dhi dâjâ'na Ka'bah, è dâlem Hijr Ismail. Tembok sè malengkong ka'dissa' mon rèng ta' posang dâri dâjâ. Malaèkat Jibril nyabâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem kabâdâ'ân asarèn, èsabâ' è antarana Hijr Ismail sareng Baitullah. Akhèrra totok lekkas para rabu sè padâ molja. Saamponna Kanjeng Nabi Muhammad abhungo, kènto kèng èsingkat, kènto. È saamponna Kanjeng Ghustè Muhammad abhungo, jâgâ dâri sarèna, maka Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè Malaèkat Jibril bân Malaèkat Mikail. Mèlana beliau pas nyapa kalabân dhâbu, "Ya akhi Jibril, malak?" Kènto panyapan Kanjeng Nabi Muhammad è malem ka'dinto dâ' Malaèkat Jibril. "Tarètan Jibril, bâdâ ponapa ajunan ma' rabu jâ-bâjâ mangkèn? Parènta ponapa dâri ajunan Ghustè Allah sè ètèbâ'aghi dâ' ka abdhina è malem mangkèn? Èpakon ponapa ajunan dâri ajunan Ghustè Allah Jibril?" Èkowa. Èjâwâb para rabu sè padâ molja bi' Malaèkat Jibril, "Ya Muhammad, innallaha ba'atsani wa amarani an atiya bika fi hadzihil lailati bi karamatin lam yukram biha ahadun qablak wa la yukramu biha ahadun ba'dak." Muhammad, dân kaulâ èpakon dâri ajunan Allah, èparènta dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon acabis malem mangkèn dâ' ka ajunan, èpakon ajemput ajunan, èpakon ngondhâng ajunan, èpakon adampingin ajunan, ajunan malem mangkèn èdhikanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èatorna sèttong kakaramadhân, èatorna sèttong kamoljâ'ân sè bellum pernah nabi bân rasul è sabellunna ajunan èparèngè kamoljâ'ân ka'ènto Muhammad, ponapa polè orèng sè samarèn ajunan adâ' pernah èatorè kamoljâ'ân ka'ènto, angèng kamoljâ'ân ka'ènto khusus èatorraghi dâ' ka ajunan. Ponapa di antarana para rabu sè padâ molja? Singkat, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto ca'èpon ulama èondhâng è malem ka'dinto bi' Ghustè Allah, èdhikanè bi' Ghustè Allah, èpanggil sareng Ghustè Allah, èpadâpa' ila maqamin la yablughuhu malakun muqarrab wa la nabiyyun mursal illa sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad èdhikanè è malem ka'ènto, èpanggil bi' Ghustè Allah, sehingga terjadi perjalanan Isra Mi'raj, sampè' dâpa' Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka sèttong pangkat, dâ' ka sèttong kadudukan, sèttong tempat. Tempat èkaandi' Kanjeng Nabi Muhammad, bânnè tempaddhâ Ghustè Allah. Allah la makana lah. Allah tadâ' tempat. Allah ta' mondhut tempat. Karena Allah mukhalifun lil hawadits. Karena Allah ta' padâ bân sè anyar. Laisa kamitslihi syai'. Bân Allah tadâ' padâ ponapa saos. Dâri ka'dinto, tempat tor-mator dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bellum pernah èparèngè dâpa', èdinè nyampè' dâ' ka pangkat tempat kadudukan ka'ènto non, nabi, para malaèkat, para rasul, bellum pernah èdinè dâpa', angèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè padâ molja, kènto parjhâlânan sè sangat lanjhâng. Tatapè èlakonè bi' Kanjeng Nabi Muhammad atas kasokan dâri ajunan Allah kalabân bâkto sè sangat pandâ'. Coba. Dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa kènto, Pak, Bu. Manabi èdhârâ'in kaulâ ajunan kènto nètènè jhârân, negghâr onta. Pulang pergi, pulang pergi dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, pulang pergi parjhâlânan 2 bulân. Dâri Masjidil Aqsa dhâggi', saamponna Kanjeng Nabi Muhammad èpaongghâ ka attas, dâri bhumè ka langngè' kapèng sèttong kènto ca'èpon sabâgiyân hadis, parjhâlânan 500 taon. Tebbhella langngè' kapèng sèttong parjhâlânan 500 taon. Dâri kapèng sèttong ka kapèng duwâ' andi' jhârâ' parjhâlânan 500 taon. Tebbhella langngè' kapèng duwâ' parjhâlânan 500 taon. Dâri kapèng duwâ' ka kapèng tello' parjhâlânan 500 taon. Terros saka'ènto non, sampè' Kanjeng Nabi Muhammad bânnè namong dâpa' dâ' ka langngè' kapèng pètto', terbâs ka di attasna langngè' kapèng pètto', sampè' dâpa' dâ' ka pangkat tor mator dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri langngè' kapèng pètto' ka tempat tor mator kènto non lebbi jhâu ca'èpon ulama ètèmbhâng dâri langngè' kapèng pètto' dâ' ka bhumè, ghi' jhâuwân dâri langngè' kapèng pètto' dâ' ka tempat tor mator dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlakonè saponapa ca'èpon non parjhâlânan kènto? Ulama bâdâ tello' pendapat. Bâdâ sè adhâbuwâghi èlakonè 4 jhâm. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi èlakonè 3 jhâm. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi sakonè'an polè. Kanjeng Nabi Muhammad kan ghellâ' parappa'na asarèn. Molaè dâri berangkat sampè' abâli polè, tempat pasarènna ghi' anga'. Tempat pasarènna ghi' anga', dâri ceppedda parjhâlânan. Tatapè para rabu sè padâ molja, torè kaghâli bân kaonèngè, abdhina èpessen sareng sabâgiyân ghuru. Kakè mon nerrangngaghi Isra Mi'raj, arèya jhâ' mabânnya' carèta. Tatapè kakè rè mabânnya' mettèk èlmo dâri sabâgiyân carèta sè terjadi è dâlem Isra Mi'raj. Para rabu sè padâ molja ngèrèng. Totok lekkassa è malem ka'ènto, Malaèkat Jibril nonton Kanjeng Nabi Muhammad èghibâ ka di lowarra masjid, Masjidil Haram. Berangkatta untuk menuju dâ' ka Masjidil Aqsa. Ternyata, Pak, Bu, è halaman masjid ka'ènto ampon èsiyappaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kendaraan sè èpondhut è malem ka'dinto, mètorot Syekh Nawawi Banten, è dâlem kètab karangan beliau Nurul Zalam fi Syarhi Aqidatil Awam. È dâlem kètab Nurul Zalam, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto èmondhuttaghi tètènan dâri sowarghâ sè anyama tètènan buraq, berarti ka'dinto hèwan sowarghâ. Kanapa-napa sèkodda ghâmpangnga, kod-sèkodda hèwan buraq ka'dinto rip-mirip jhârân, artèna asokompa', tapè ta' padâna bân jhârân, hèwan buraq ka'dinto metto bângbâng. Ulama adhâbuwâghi, mowan ca'èpon padâ bân mowan manossa. Sabâgiyân ulama bhunten amowa hèwan kèng pèpèn sè mirip kalabân pèpèn manossa. Pon. Akhèrra samponna dâpa' dâ' ka di lowarra masjid, Kanjeng Ghustè Muhammad èpaongghâ dâ' ka tètènan buraq. Malaèkat Jibril bâdâ è kanganna. Malaèkat Mikail bâdâ è kacèrra Kanjeng Ghustè Muhammad. Jibril ta' ngampong dâ' ka tètènan buraq. Mikail ta' ngampong dâ' ka tètènan buraq. Buraq bhâkal ngabrâ. Malaèkat Jibril jhughân bhâkal ngabrâ. Karna malaèkat ngaghungè bângbâng. Sapanèka jhughân Mikail. Mangkèn berangkat para rabu sè padâ molja. Kanjeng Nabi Muhammad èdhikanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui perjalanan Isra. Dhâddhi Isra ka'dinto mangkat malemma Kanjeng Nabi Muhammad dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Ka'dinto sè anyama Isra. Ponapa non hikmana? Ponapa non tojjhuwânna Kanjeng Nabi Muhammad èpanggil melalui perjalanan Isra Mi'raj? Ghellâ' ayatta ampon èmaos, "Linuriyahu min ayatina." Allah Subhanahu wa Ta'ala, para bapa', para èbhu, mapaddhângnga dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, manèngalana dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, aparènga onèng dâ' Kanjeng Nabi Muhammad kajhâdhiyân-kajhâdhiyân anè, kajhâdhiyân-kajhâdhiyân sè sangat luar biasa, dâri bânnya'-bânnya' kasokan tandhâ kakobâsa'anna Ghustè Allah. Di antarana ponapa non? Singkat, Kanjeng Nabi Muhammad dhâggi' bhâkal èpanèngalana dâ' ka alam kobhur. Kanjeng Nabi Muhammad bhâkal èpanèngalana dâ' ka alam barzah. Kanjeng Nabi Muhammad bhâkal èpanèngalana dâ' ka sowarghâ, bahkan èpamaso'a ka dâlem sowarghâ. Kanjeng Nabi Muhammad bhâkal èpanèngalana dâ' ka kabâdâ'ân naraka, bân èpanèngalana dâ' ka èssè-èssèna naraka. Para rabu sè padâ molja, pon berangkat mangkèn. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èdampingè duwâ' malaèkat, Jibril sareng Mikail, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, sesuai kalabân jhânjhina Allah bân dhâbuna Allah, "Linuriyahu min ayatina." È parjhâlânan ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad, bânnya' parkara-parkara sè èpangghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad, di antarana para rabu sè padâ molja, Kanjeng Nabi Muhammad mèreng dâ' ka sowara sè sanget nyennengngè dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, sala mèreng sowara sè sanget perna èpèyarsa'aghi, èkèdingngaghi, abhâreng kalabân bâu sè sanget ro'om, para rabu sè padâ molja. Ènto èjellassaghi neng kètab Al-Anwaril Bahiyyah, karangan Abuya As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Al-Maliki Muhadditsil Haramain. Ghurun kèyaè, kèyaè sè bâdâ è bingkèng ka'dinto, para rabu sè padâ molja. Nah, para rabu sè padâ molja, Kanjeng Nabi Muhammad mèreng sowara sè sanget nyennengngè ka pangghâlina Kanjeng Nabi Muhammad, Bu. Bân mèreng bâu sè sanget ro'om. Akhèrra mator dâ' Malaèkat Jibril, "Sowarana ponapa ka'dinto, Jibril? Ma' cè' sennengnga dân kaulâ mèrengngaghi, Jibril. Bân bâuna ponapa ka'dinto ma' cè' ro'omma, Jibril?" Èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, "Non, Muhammad, hadza sautul jannah." Ka'dinto sowarana sowarghâ, Muhammad, sowarana sowarghâ. Ta' padâ-padâ ka ajunan, "Wa hadzihi raihatuha." Dhinèng ka'dinto Muhammad sè ro'om ka'dinto bâuna sowarghâ. Jhughân bâuna sowarghâ la èpadâ-padâ ka ajunan Muhammad. Para rabu sè padâ molja. Asowara ponapa sowarghâ ka'dinto, non? Asowara ponapa sowarghâ ka'dinto è malem sè èpèreng bi' Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto? Ternyata sowarana sowarghâ, "Ya Rabbi, atini ma wa'adtani." Ca' Madhurâna. Dân kaulâ sè perna, tempat dân kaulâ sè mantèrèng ka'dinto, ya Allah. Bâu dân kaulâ sè ro'om ka'dinto, ya Allah. Pakèyan-pakèyan kaulâ sè alos. Perhiasan-perhiasan kaulâ sè indah. Ka'dinto èparèngaghin ka pasèra bi' ajunan, Ghustè? Èsiyappaghin ka pasèra bi' ajunan, Ghustè? Èamba'aghin ka pasèra bi' ajunan, Ghustè? Èjâwâb dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sowarghâ, kakè sè perna, kakè sè ghântheng, kakè sè indah, laki kullu mu'minin wa mu'minah, wa kullu muslimin wa muslimah." Kakè rè bi' engko' sowarghâ èsiyappaghi onto' tang kabulâ-kabulâ sè matè ngèbâ iman bân Islam, lakè' bân binè'. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja. Ka'dinto, Pa'. Kanjeng Nabi Muhammad la èpaonèng dâ' ka bâuna sowarghâ, la èpamèreng dâ' ka sowarana sowarghâ. Ponapa èlmo mangkèn sè wajib èpèthèk bi' kaulâ ajunan? Wajib èkaghâli bân èkaonèngè bân èkayakinin bahwa sowarghâ bân naraka ampon la bâdâ, ampon la èsiyappaghi. Mala sabâgiyân olama adhâbuwâghi, sowarghâ bân naraka ka'dinto ampon èdhâddhiyâghi bi' Ghustè Allah, è sabellum Allah adhâddhiyâghi langngè' bân bhumè bân èssèna, sowarghâna la bâdâ. Ka'dinto kayakinan sè wajib èkayakinin bi' kaulâ ajunan, karna bâdâ sabâgiyân kalompo' dâri kalompo' sè kalowar dâri pendapatta Ahlus Sunnah wal Jamaah, èngghi ka'dinto kalompo' Mu'tazilah, ngoca'aghi jhâ' sowarghâ bân naraka ka'dinto ghi' ta' èkaghâbây bi' Ghustè Allah, èkaghâbâyâ paghi' dhing la marè arè kèyamat. Ka'dinto ta' kowat pendapat ka'dinto. Mètorot Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto ta' kalèro. Karna dalil neng Al-Qur'an, "U'iddat," baik sowarghâ otabâ naraka. "U'iddat lil muttaqin," sowarghâ. "U'iddat lil kafirin," naraka. Ca'-oca'an "u'iddat", la èsiyappaghi, la èsadhiyâ'aghi, la èamba'aghi sowarghâ jârèya onto' orèng-orèng sè andi' pangatako' dâ' ka Ghustè Allah. Ca'-oca'an èamba'aghi, ca'-oca'an èsiyappaghi, ca'-oca'an èsadhiyâ'aghi, berarti bhârângnga ampon la bâdâ. Ka'dinto kayakinanna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, para rabu sè padâ molja, ngèrèng, Pa'. È dâlem hadits qudsi tentang masalah sowarghâ, "Inni khalaqtul jannata wa khalaqtu laha ahlaha. Wa bi amali ahlil jannati ya'malun." Dhâbuna Ghustè Allah, "Engko' la abâdhi sowarghâ. Samarèna engko' abâdhi sowarghâ, engko' abâdhi aghâbây orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a dâ' ka dhâlem sowarghâ. Sèngko' abâdhi orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a dâ' ka dhâlem sowarghâ." Para rabu sè padâ molja, ca'èpon ulama, Pa'. Orèng-orèng sè èbâdhi onto' èpamaso'a ka dhâlem sowarghâ sabâgiyân ampon tadâ' è alam dhunnya. Sabâgiyân ampon berangkat ka alam akhèrat. Torè mojhi kalabân kamoljâ'ânna malem mangkèn ka'dinto, non. Kalabân kamoljâ'ânna ka'dinto majlis bân kamoljâ'ânna ka'dinto papangghiyân. Mandhâr moghâ emma' embu', ma' ajâ bu ajâ, para bhuju', para ghuru dhâri kaulâ ajunan sè ampon berangkat ka alam akhèrat, moghâ mandhâr èdhâddhiyâghin dhâri kabulâna Allah sè bhâkal èpamaso'a sabâgâi penduduk sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Sabâgiyân ca'èpon ulama, para rabu sè padâ molja, orèng sè bhâkal èpamaso'a ka sowarghâ ka'dinto orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya. Ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao' odi' è alam dhunnya. Torè pènta ka Ghustè Allah, orèng ka'dinto mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Ca'èpon ulama, para bapa', para èbhu, orèng sè bhâkal èpamaso'a dâ' ka sowarghâ, orèngnga ghi' ta' èpakalowar ka alam dhunnya. Ghi' bhâkal èalahèrraghin lagghu' dumalem bân saterrossa. Torè arep ka Ghustè Allah, moghâ mandhâr orèng sè bhâkal èlahèrraghin ka'dinto teppa'a dâ' ka dzurriyah, na' poto, kacong jhebbhing, toronan kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin. Namong para rabu sè padâ molja, ahli sowarghâ ka'dinto bâdâ tatengngerra, ahli sowarghâ ka'dinto bâdâ kodhân, ahli sowarghâ ka'dinto èpangghi, non. Sapa orèng sè bâdhi onto' sowarghâ, bân sapa dhâggi' bhâkal èterrangngaghin orèng sè bâdhi onto' naraka. Ponapa ciri-cirina orèng ahli sowarghâ? "Wa bi amali ahlil jannati ya'malun." Tatengngerra orèng ahli sowarghâ ka'dinto, Pa', Bu, neng-ennengnga, aghulin, è ma-roma, di lowarra roma, neng-enneng kadhibi', è bânnya'an orèng, parappa'na soghi, parappa'na mèskèn, parappa'na jembhâr, parappa'na sossa, parappa'na sehat, parappa'na ghering, jârèya orèng jârèya lalakonna ta' leppas dhâri atorra Ghustè Allah. Lalakonna aro'-toro' parèntana Allah. Lalakonna serrèng ajhâuwi laranganna Allah. Alako kalakowan-kalakowan sè maghâmpang maso' dâ' ka dhâlem sowarghâ. Ka'dinto tatengngerra orèng sè bhâkal èpamaso'a ka sowarghâ. Ka'dinto orèng-orèng sè parappa'na èkakerrongè molaè dhâri bâjâ mangkèn bi' sowarghâ, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja. Tuh. Dua, para rabu, Kanjeng Nabi Muhammad terros berangkat dâ' ka Masjidil Aqsa. È tengnga jhâlân Kanjeng Nabi Muhammad sami'a sautan mungkaran wa raihan wa rihan muntin. Wa raihatan muntin. Kanjeng Nabi Muhammad mèreng sabhâligghâ. Bâdâ sowara, Pa', Bu, matakerjhât dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ sowara nako'è dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad èpèyarsa'aghi. Pas bâdâ bâu sè sanget bâceng, para rabu sè padâ molja. Akhèrra Kanjeng Ghustè mator dâ' Malaèkat Jibril, "Sowarana ponapa ka'dinto, Jibril? Bâuna ponapa ka'dinto ma' cè' bâcengnga ma' sabhâligghâ sè è adâ', Jibril?" Èjâwâb bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Ka'dinto sowarana jahannam, ka'dinto sowarana naraka, Muhammad, bân ka'dinto bâuna naraka ampon la èpadâpa' dâ' ka ajunan, Muhammad." Para rabu sè padâ molja, ngoca' dâ' remma naraka ka'dinto? Asowara dâ' remma? Padâ bân sowarghâ, Pa'. Naraka ta' bâl-embâl mator ka Ghustè Allah, "Dân kaulâ ka'dinto, kalèntong dân kaulâ, dâdâ dân kaulâ, pèkot dân kaulâ, bulla' dân kaulâ, mardhâ dân kaulâ, bâceng dân kaulâ, pol-pokol dân kaulâ ka'dinto èsiyappaghi ka pasèra bi' ajunan, Ghustè? Èsadhiyâ'aghi ka pasèra, Ghustè? Èamdâ'aghi ka pasèra, Ghustè?" Èjâwâb dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laki kullu kafirin wa munafikin wa sahibil kabair." Èkaandi' kakèrè dhâggi' bi' engko' sè èpamaso'a ka naraka. Sè èbâghiyâ ka kakè, sè èpamaso'a ka kakè naraka, orèng-orèng sè matè kafir, orèng-orèng sè matè munafik, orèng-orèng sè nyango dhusa rajâ, sè ta' sapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân nontorè kaulâ ajunan waspada. Sowarghâ bân noraka kènto padâ. Ampon marè èbâdhi bi' Ghustè Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang masalah noraka, "Wa khalaqtun nar, wa khalaqtu laha ahlaha, wa bi amali ahlin nari ya'malun." Dâ' iyâ kèya ca'èpon Ghustè Allah, "Engko' abâdhi noraka, bân engko' aghâbây orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a ka noraka." Padâ, Pa', Bu', bân sè adâ'. Orèng sè bhâkal èpamaso'a ka noraka, orèngnga la tadâ' è alam dhunnya, orèngnga la marè mangkat ka alam akhèrat. Mandhâr ta' teppa'a ka bângaseppo kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mandhâr ta' teppa'a dâ' ka tarètan kabâlâ tatangghâ kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja. Sapanèka jhughân ca'èpon ulama, orèng-orèng sè bhâkal èpamaso'a ka noraka, bâdâ orèngnga ghi' odi' è alam dhunnya, ka bârâ' ka tèmor ta' arassa, ka dâjâ ka lao' ta' arassa, jhâ' abâ'na parappa'na èkakerrongè noraka, jhâ' abâ'na parappa'na èambâ' noraka bân èarep noraka. Mandhâr orèng ka'ènto non ta' teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, ta' teppa'a dâ' kalowarga kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, jhughân orèng sè bhâkal èsabâ' ka noraka padâ bân sè adâ', Pa'. Orèngnga ghi' ta' èpakalowar ka alam dhunnya. Orèngnga ghi' bhâkal èlahèrraghi ka alam dhunnya, para rabu sè padâ molja. Orèngnga ghi' tadâ' è alam dhunnya. Torè ka'ènto pènta ka Ghustè Allah. Mandhâr moghâ ta' teppa'a dâ' ka potra-potrè, ana' poto kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Bân ka'ènto ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ ciri-cirin. Bâdâ tandhâna, bâdâ kodhâna, bâdâ tatengngerra rèng ahli noraka ka'ènto. Ampon èpangghi molaè dâri alam dhunnya. Ponapa tatengngerra? "Wa bi amali ahlin nari ya'malun." Tatengngerra orèng ghellâ', Pa', kalowar dâri atorra Ghustè Allah, ka parèntana Allah ta' atoro', laranganna Allah èrompak sèyang arè sèyang malem, ka'dissa' tatengngerra orèng sè bhâkal èkèrèma ka dâlem noraka, para rabu sè padâ molja. Ka'ènto sè èpangghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi ngèrèng. Ternyata orèng bhâghus ka'ènto, Pa', lalakonna ka Ghustè Allah. Orèng bhâghus lalakonna ka kabulâna Ghustè Allah. Bânnè namong andi' arebbhân salamet. Bânnè namong andi' arebbhân bhâjhrâ paghi' è akhèrat. Orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, sowarghâna la ngambâ' è akhèrat. Sowarghâna la ngarep è akhèrat. Sowarghâna la ta' pan-kerrong ka akhèrat. Moghâ mandhâr sè èarep sowarghâ, bân sè èambâ' sowarghâ, bân sè èkakerrongè sowarghâ, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mandhâr teppa'a dâ' ka potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mandhâr teppa'a dâ' ka bhâlâ tatangghâ kanca bhâreng kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin. Sapanèka jhughân non, orèng jhubâ' lalakonna ka Allah, orèng jhubâ' lalakonna ka kabulâna Allah, bânnè namong terancam bhâkal maso'a ka noraka, ta' maso'a ka sowarghâ. Orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, norakana la ngambâ' è akhèrat. Orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, norakana la ngarep è alam akhèrat. Orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, norakana la kerrong dâri alam akhèrat. Sè èarep noraka, sè èambâ' noraka, sè èkakerrongè noraka, mandhâr ta' teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, Kanjeng Ghustè Muhammad, Pa', berangkat menuju Masjidil Aqsa. Totok lekkas non Kanjeng Ghustè Muhammad ka'ènto dâpa' dâ' ka Masjidil Aqsa. Saamponna ka'ènto hèwan buraq ka'ènto èpangghâr è lowar sareng Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi Muhammad èghibâ maso' dâ' ka dâlem masjid, Masjidil Aqsa è malem ka'ènto. Akhèrra non Masjidil Aqsa, saamponna dâpa' Malaèkat Jibril ka dâlem masjid, ca'èpon sabâgiyân kètab Malaèkat Jibril ka'ènto adzan. Biyasana adzan ka'ènto bâdâ sè èpanggil. Mon adzan è alam dhunnya kèng manggil orèng sè ngèdhing ka adzan ka'ènto untuk bersama-sama berjemaah è masjid. Pon. Lah ka'ènto sè èadzanin Malaèkat Jibril pasèra sè èpanggil? Ternyata saamponna, Pa', marè adzan, rabu, Pa', orèng topen è dâlem masjid ka'ènto. Pasèra ternyata sè rabu? Para nabi, para rasul, para malaèkat, bahkan erroh-errohna orèng mukmin sè sèdhâ è sabellunna Kanjeng Nabi Muhammad, dâri mukmin mukminah, kaum-kaumma nabbhi bân rasul sè kaadâ', rabu kabbhi malem ka'ènto untuk acabis dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan Syekh Abu Muhammad Fauzi adhâbuwâghi, Syekh Fauzi Abu Zaid adhâbuwâghi, "Yatabarrakuna bi musafahatihi sallallahu alaihi wasallam." Para nabi bân para rasul, bahkan para malaèkat, padâ ngambri barokah kabbhi kalabân acabis, Asalaman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è malem ka'ènto, para rabu sè padâ molja. Akhèrra dhing la orèng penno samasjid, Pa'. Bi' Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi Muhammad ètonton èghibâ ka mihrab. Mihrab ka'ènto paimaman. Terjadi è malem ka'ènto, Bu, salat berjamaah dua rakaat. Ternyata sè èpadhâddhi imam, makè la èpahadir kabbhi. Coba-coba Nabi bân Rasul bârâmpa mètorot riwayat dâri Abu Dzar. Mètorot dâri riwayat katerrangan dâri sahabat Abu Dzarrin, bârâmpa bânnya'an Nabi bân Rasul. Ca'èpon Abu Dzarrin, ka'ènto hadis dâri Kanjeng Nabi Muhammad, namong sabâgiyân ulama bâdâ sè dhâbuwâghi dhaif. Tapè hadis dhaif ka'ènto pagghun dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad. Sè bânnè dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, hadis maudhu'. Ca'èpon Abu Dzar, bânnya'an Nabi bân Rasul ka'ènto non 124.000. 124.000. Dhâddhi dâri Nabi bân Rasul sè rabu è malem ka'ènto 124.000, èparabu kabbhi, laèn malaèkat, laèn roh-errohna orèng mukmin. Nah, ternyata sè dhâddhi imam bânnè Nabi Adam polana sè ngadâ'ân, bânnè Nabi Ibrahim polana sè seppowan, bânnè Nabi Mosa bân Isa sè polana sè ngadâ'ân. Ternyata sè èpadhâddhi imam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè mimpin salat dua rakaat ka'ènto Kanjeng Nabi Muhammad. Torè, tanya'aghi non, ka'ènto èlmo sè wajib èkayakinin, èkaparcajâin bi' kaulâ ajunan, èsamarèn èkaonèngè. Para rabu sè padâ molja, anapa ma' Kanjeng Nabi Muhammad sè èghâbây imam? Sopajâ èakonè bi' para nabi, sopajâ èakonè bi' para rasul, sopajâ èsaksè'è bi' para malaèkat, bân èkaonèngè bi' ommat-ommaddhâ nabbhi sè kaadâ' bahwa Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto andi' pangkat Imamil Anbiya'i wal Mursalin. Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto pamimpinna para nabi, pamimpinna para rasul. Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto raton para nabi, raton para rasul. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto ghurun para nabi, ghurun para rasul. Bahkan ca'èpon Syekh Mutawalli Sya'rawi, manabi ta' takalèro enga' è dhâlem tafsirra, Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto Nabiyul Anbiya wa Rasulul Mursalin. Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto nabbhina para nabi. Nabi anabbhi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Wa nabi wa rasulul mursalin. Rasul arasul ka Kanjeng Nabi Muhammad. Apa polè bâ'-abâ', apa polè sè laèn. Ka'ènto kèng nampa'aghin betapa moljana Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi tadâ' sè lebbi molja, sè lebbi utama, sè lebbi samporna, sè lebbi ghâghâ, bân sè lebbi tèngghi pangkaddhâ, bân sè lebbi èkalèburin mongghu Allah. Tadâ' makhluk sè akadhiyâ Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Nabi sè palèng molja, Nabi sè palèng rasul, èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan sebagai pemimpin, sebagai madâpa' rahmaddhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kaulâ ajunan. Para rabu sè padâ molja, andai kata kaulâ ajunan ta' èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad, andai kata kaulâ ajunan ta' èrabuin Kanjeng Nabi Muhammad, posisi kaulâ ajunan bâdâ ka'dimma ca'èpon Al-Qur'an, "Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa anqadzakum minha." Kakèrè kabbhi rèng asalla bâdâ è bibirra naraka. Sè ghâgghârâ ka dhâlem naraka kakèrè rèng karoghun ngantos dâtengnga patè. Tatapè kalabân kanèserra Allah, èparabu Kanjeng Nabi Muhammad, èpadâteng Kanjeng Nabi Muhammad dâ' kaulâ ajunan sebagai rahmat è kaanḍi' alam semesta, maka dhân kaulâ bân panjhennengngan èpajhâu dhâri bibirra apoy naraka. Lerres dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Innama ana rahmatum muhdah," samastèna engko' rèya rahmaddhâ Ghustè Allah sè èatorraghi dâ' ka tang ommat. Artèna, andai kata ta' èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ ajunan leppas dhunnya akhèrat dhâri kanèserranna Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè padâ molja. Salastarèna ka'ènto, non. Sènga', Pak. Ca'èpon ghuru abdhina, kakè rèya mon apangajiyân melalui acara Isra, jhâ' papadâ bân acara-acara pangajiyân sè laèn. Isra rèya nerrangngaghi carèta. Pas dhâri carèta jârèya kakè mettèk èlmo. Para rabu sè padâ molja. Kanjeng Ghustè Muhammad ampon dâpa' dâ' ka Masjidil Aqsa, berarti ampon totok parjhâlânan Isra. Mangkèn Kanjeng Nabi Muhammad saamponna dâpa' ka Masjidil Aqsa, èpaongghâ mangkèn ka attas langngè', Bu. La ongghân ka attas langngè', ponapa sè ètètènè Kanjeng Nabi Muhammad? Kanjeng Nabi Muhammad nètènè Mi'raj. Ini nyamana Isra Mi'raj. Ponapa Mi'raj? Andhâ. Dâ' sè kodhâ andhâ ca'èpon olama padâ bân andhâ Madhurâ. Padâ apang-pang duwâ', padâ bâdâ ghâ'-tèghâ'ân. Bârâmpa bânnya'an ghâ'-tèghâ'ân? Bâllu'. Ma' bâllu' ma' ta' sanga'. Ma' bâllu' ma' ta' pètto'. Jâwâbbhâ, ghân ondhâ kabellu', karna Kanjeng Nabi Muhammad èpaongghâ'â ka attas ka'ènto dâ' kabellu' alam. Kanjeng Nabi Muhammad èpadâpa'a dâ' kabellu' alam. Para rabu sè padâ molja. La carana ongghâ ca'èpon olama kadhi ponapa, Pa'? Ponapa Kanjeng Nabi Muhammad atèndhâk padâ bân orèng ongghâ è andhâ, è alam dhunnya sè bhuto ongghâ ka attas ata' mabecca'a ghentèng, Paman? Ponapa atèngka' saka'dinto? Ternyata bhunten. Ondhâk sè palèng bâbâ, Pa', Bu', bâdâ è langngè' kapèng sèttong. Ondhâk ka'ènto toron ka bhumè, ajemput ngonè'è Kanjeng Nabi Muhammad. Dhing la dâpa' ka bâbâ, Kanjeng Nabi Muhammad èpanongko' bi' Malaèkat Jibril ka ondhâk ka'ènto, pas ondhâgghâ sè ajhâlân ka attas. Ka'ènto ghântheng ca'èpon non, senneng ajhilingngaghi bârnana ondhâk ka'ènto, bârnana andhâ ka'ènto. Nah, kaulâ ajunan kongang lagghu' dumalem. Bhâkal nèngalana dâ' ka ondhâk ka'ènto. Dâ' ka Mi'raj ka'ènto sè pernah èlèbâdhin Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ ajunan bhâkal ngatèla'a. Tapè dengan syarat, è bilâ ka'ènto, è bâkto kaulâ ajunan maso' ka bâng-labângnga patè, asarta kaulâ ajunan nyango iman bân Islam. Para rabu sè padâ molja, orèng sè ècabbhudhâ nyabâ ka'ènto non singkaddhâ bâdâ duwâ'. Bâdâ orèng kafir, bâdâ orèng mukmin. Mon orèng kafir ka'ènto ca'èpon olama, errohna ètarèk ka bâbâ. Errohna ècabbhut ka bâbâ. Ècabbhut ka onjhu. Mon rèng mukmin errohna ècabbhut ka attas. Kalowar dâri ka'dimma? Olama bâdâ duwâ' pendapat. Pendapat sè kowat, erroh ka'ènto dhâggi' bhâkal kalowara dâri bun-embunan. Bâdâ olama sè adhâbuwâghi kalowar dâri lèsan. Buktèna nya'-bânnya'an orèng dhing la sèdhâ, bânnya' anganga. Dhing la tadâ' nyabâna anganga. Berarti erroh kalowar dâri colo', ca'èpon sabâgiyân. Enjâ'. Sè palèng kowat kalowar dâri bun-embunan. Karna lambâ' erroh sè ètèyop è bâkto kaulâ ajunan ka'ènto neng-enneng 4 bulân lebbi è dâlem tabu'na embu', è dâlem bubudhâ èbhu. Bi' malaèkat erroh ka'ènto ètèyop ka dân kaulâ bân panjhennengngan melalui bun-embunan. Buktèna mayyit, bâji' è bâkto kalowar, lakè' bân binè' bun-embunna lèca'. Karna ka'dissa' ghi' nyar-anyar èmaso'è erroh. La dhâggi' dhing la sèdhâ kaulâ ajunan, erroh èpakalowarè dâri bun-embunan. Para rabu sè padâ molja, ghellâ' non, Pa'. Dâ'remma carana kaulâ ajunan mon teppa' ngèbâ iman bân Islam, carana ngatawèn ka ondhâk. Ka'dissa', Pa', lumrana bânnya'na rèng mukmin ka'ènto sèdhâna saka'dinto, tè. Sè tadâ' kaadâ', padâ. Terros bettès ta' aghuli, pokang ta' aghuli, tabu' la ta' aghuli, dâdâ ghellâ' sè jâl-onjâlân kalabân nahan nafas, ampon la ta' aghuli. Mangkèn la karo karè cangkem jân-onjânan. Nah, para rabu sè padâ molja, dhing la nyabâ ka'ènto para' tadâ' orèng ka'ènto serrèng saka'dinto, bânnya' orèng saka'dinto. Bân mèlana soro nyaksè'è mon bâdâ orèng para' sèdhâ mala dhâddhi paringadan. Orèng dhing la para' sèdhâ saka'dinto, Pa', Bu'. Ka'dinto dhing la para' tadâ' nyabâna, la ta' kèra rang-korang tello ghâlâubân, rang-korang tello nafas, saka'dinto socana. Nèngalè ka attas. Nèngalè ka attas. Ka'ènto ca'èpon olama, nèngalè ka erroh sè èpakalowar, bân nèngalè dâ' ka ondhâk sè èpaongghâ ka attas. Karna errohna rèng mukmin èghibâ ka attas, errohna rèng kafir ècabbhut ka onjhur, èghibâ ka bâbâ. Pon. Para rabu sè padâ molja, èjâwâb bi' olama, ka'ènto penting èkaonèngè, no. Kadhâ' sè bhâkal èalamana bi' kaulâ ajunan. Ka'ènto hikmah. Dân kaulâ nerrangngaghi Mi'raj. Para rabu sè padâ molja. Ca'èpon olama enjâ'. Sabâgiyân pendapat jârèya kalowar dâri colo'. Sabâb saka'ènto orèng matèya ka'ènto, non. Ka'ènto. Marè penting ka'ènto onèng. Bâdâ ponapa marèn? È saatnya bâdâ pa' kalè'èr. Saka'dinto, Pa'. Ka'ènto nyabâ ngonju', dâ'remma la kabâdâ'ânna, adhu, ngonju' la nyabâna, artèna la sara. Nyabâ saka'ènto. La dhing la dâdâ ka'ènto ambu, mangkèn pakaro cangkem sè aghuli, Pa'. Ènto. Dhâggi' dhing la cangkem ka'ènto aghuli. Sajân tadâ' saka'dinto ghulina. Pas tadâ' è dâlem kabâdâ'ân anganga. Nah, ka'ènto ca'èpon olama, Pa'. Erroh kalowar dâri lèsan, ka'ènto ca'èpon sabâgiyân pendapat. Tapè ta' pagghun lebbi kowat kènto sè kalowar dâri bun-embunan. Ca'èpon ulama sè adhâbuwâghi kalowar dâri bun-embunan, arowa sè anganga. Bânnè erron kèng polana kalowar ka lèsanna, erron pagghun kalowar ka bun-embunna. Sè anganga ro kèng ngatèlèn sesuatu arowa. Imma ngatèlèn bhârâng sè èkasennengngè, imma ngataowèn bhârâng sè èkatako'è. Dhâddhi orèng mon ngatèlèn bhârâng senneng, tapè jhâjhâ, Pa'. Bilâ orèng ngataowèn bhârâng sè èkatako'è, tapè jhâjhâ, Pa'. Anapa, non? Dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr è nafas terakhir kaulâ ajunan kalabân barokana acara Isra Mi'raj èsangowana iman bân Islam. Amin. Allahumma. Dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Mon la nyabâ jârèya dâpa' dâ' ka cangkem, lan takhruja nafasu abdin hatta ya'lama anna masirahu ila jannatin am ila nar." Orèng rè ta' kèra kalowar erron dâri jasadda. Orèng rè ta' kèra cegghâ' nyabâna. Orèng rè ta' kèra matè. Mon ta' ghellâ' orèng ghellâ' èpangatèla' ka kennengnganna, èterraghiyâ dâ' emma dhâggi' bi' Ghustè Allah, è alam barzah. Sementara dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, Allah, kobhur kaulâ ajunan sè bhâkal èdâpa'ana, tergantung nasib kaulâ ajunan. Nasib kaulâ ajunan ètandhâi kalabân tèngka alako kaulâ ajunan. Akadhi sè ampon èjellassaghi, kobhurân sè ampon èdâpa'è bi' emma' bân embu' ma' ajâ-bu ajâ, kobhurân sè bhâkal èdâpa'ana bi' kaulâ ajunan, imma raudhatun min riyadhil jannah, wa imma hufratun min hufarin niran. Kobhurân ka'dinto, non, sè bhâkal èdâpa'ana bi' kaulâ ajunan, imma jhurâng sè terbâs ka apoy naraka, otabâ kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Para rabu sè padâ molja, tacengnga'an orèng ka'dinto manabi nèngalè sowarghâ. Tacengnga'an orèng ka'dinto manabi nèngalè naraka. Allah, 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 Allah. Ka'dinto sè bhâkal èalamana bi' kaulâ ajunan. Ka'dinto sè bhâkal èdâpa'ana bi' kaulâ ajunan. Ponapa kaulâ ajunan è bâkto dâpa' ka attas lèncak, è bâkto nyabâ dâpa' ka cangkem è attas lèncak, ponapa nèngalè sowarghâ, ponapa kaulâ nèngalè apoy naraka, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi ca'èpon ulama, ontong calaka'an kaulâ ajunan, bânnè èkaonèngè dhing la dâpa' ka bâbân dhingdhing arè, bânnè èkaonèngè dhing la dâpa' ka alam kobhur, è bâkto aghâlâwup è attas lèncak, la paddhâng èpakakamma'a kaulâ ajunan dhâggi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ mandhâr nyabâ kaulâ ajunan ta' locodhâ, ta' kalowara erroh dâri jasad, è sabellunna kaulâ ajunan èpanèngalè dâ' ka kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dan kaulâ namong malem mangkèn aisra' kadhiyâ è daerah ka'dinto. Torè ka'dinto pokol 11 korang 10. Ètanya'aghi dâ' ajunan, Pa', Bu', korang ponapa cokop? Korang ponapa cokop? Para rabu sè padâ molja, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ongghâ mangkèn èdampingè Malaèkat Jibril dâpa' ka langngè' kapèng sèttong. Dhing dâpa' ka langngè' kapèng sèttong, ka'dinto alam pertama. La, ondhâghâ bâdâ bâllu'. Kanjeng Nabi Muhammad dâpa' ka alam pertama. Artèna dâpa' ka daerah alam langngè' kapèng sèttong. Bi' Malaèkat Jibril èghibâ nyadhâr, Pa'. Èghibâ nèngalè kakobâsa'anna Allah. Andhighâ bâdhi'ânna Ghustè Allah. Akhèrra, Pa', Bu', ngèrèng ka'dinto pèyarsa'aghi, Pa', Bu'. Ka'dinto sè sanget penting, Pa', Bu'. Èkaonèngè bi' kaulâ ajunan. Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè orèng alèngghi è korsè. Korsèna ka'dinto ghâghâ, korsèna ka'dinto asinar, korsè ka'dinto dâri nur. Orèng sè alèngghi è korsè ka'dinto ghântheng, sombhâdhâ, ghâghâ, juntay. Tèra' salèrana ca'èpon, non. Ghellâ', non. Pas è kangana orèng sè alèngghi è korsè ka'dinto, Pa'. Rèng lakè' bân rèng binè' mowan ra'-tèra' ca'èpon, non. Tèra'an bân bulân pornama, tèra'an bân arè sè bâdâ è alam dhunnya, lakè' bân binè'. Bahkan para rabu sè padâ molja, ècarèta'aghi polè'an orèng ghellâ' bânnè karo mowan, ka'dinto ca'èpon dâri potè, Pa', kal qaratis, padâ bân buku bulubâng potè è alam dhunnya. Dâri tè-potè kolè' lakè' bân binè' ghântheng din-raddhin, sè bâdâ è kangana orèng sè alèngghi è korsè. Tapè sabhâligghâ, Pa', orèng sè alèngghi kacèra, orèng sè alèngghi è korsè ka'dinto, non. Bâdâ orèng ampon èobâ, Pa', Bu', dâri sèkot kamanossa'anna. Bâdâ orèng lakè' bân binè' èjhilingngaghi nako'èn, èjhilingngaghi ghârimis, dâri bâ'-jubâ', ta' ajhângneng orèng, nako'èn, marèngès ajhilingngaghi, para rabu sè padâ molja. Nah, orèng sè alèngghi è korsè ka'dinto, Pa', bilâ nèngalè ka sè kangan pèrak, Bisa nèngalè kasèkangan bhunga. Bilâ nèngalè kasèkangan kènto asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Kèng sabhâligghâ, Pa', Bu', orèng sè lèngghi korsè kènto bilâ nèngalè ka sè kacèr molar, bilâ nèngalè ka sè kacèr sossa, bilâ nèngalè ka sè kacèr rowet, Bu'. Akhèrra orèng kènto ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Jibril, man huwa ya Jibril? Wa man ala yaminih? Wa man ala shimalih?" Pasèra Jibril orèng sè alèngghi korsè ka'dissa Jibril? Pasèra orèng sè alèngghi korsè ka'dissa Jibril? Èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, "Ka'rowa Muhammad sè alèngghi korsè ka'rowa abuka Adam." Orèng seppona ajunan, embana ajunan, Nabi Adam ka'rowa Muhammad. Èngghi Jibril, "Wa man yamin?" Sè bâdâ è kacè', sè bâdâ è kananna ka'rowa pasèra Jibril? Sè ra'-pèra' mowan lakè' bân binè'. Ka'rowa Muhammad sè bâdâ è kananna Nabi Adam ka'rowa Muhammad. Ka'rowa na' potona Nabi Adam paghi' è akhèrat sè andi' bâgiyân bhâkal maso'a ka dâlem sowarghâ. Dâ' torè nyo'on malem mangkèn, para rabu sè padâ molja, mandhâr moghâ è malem ka'dinto kaulâ ajunan bâdâ'â è kananna Nabi Adam. Amin, Allahumma amin. Pon. Ka'rowa Jibril sè bâdâ è kacè' ka'rowa Jibril. Ka'rowa sè ta' jhenneng manossa ayong-sèyong ka'rowa Muhammad. Ka'rowa na' potona Nabi Adam paghi' è akhèrat sè bhâkal andi'â bâgiyân maso' ka dâlem noraka. Ka'rowa Muhammad bilâ nèngalè kasèkangan, nèngalè ka potra-pottrè sè bhâghus Nabi Adam pèrak bhunga jembhâr. Sapanèka jhughân Muhammad bilâ nèngalè ka sè kacèr sabhâligghâ, ka'rowa molar Muhammad. Ngèrèng. Ta'ammalu, tadzakkaru, fatta'idhu. Torè, ponapa parlona carèta kènto èpadâpa'? Kènto mengisyaratkan bahwa tèngka kaulâ ajunan, lakè' binè', bhâghus bân jhubâ', sè aghuli alam dhunnya kènto non, bânnè ta' èpapaddhâng ka bângaseppo. Bânnè ta' èkaonèngè bi' emma' bân embu', alako ponapa kaulâ ajunan è alam dhunnya. Bânnè ta' èkaonèngè bi' ma' ajâ bân bu' ajâ, kadhâ' ponapa lalakon kaulâ ajunan è alam dhunnya. Bânnè ta' èkaonèngè bi' para bhuju', bânnè ta' èkaonèngè bi' para ghuru, bahkan bânnè ta' ètèngalè bi' Kanjeng Nabi Muhammad sèyang arè sèyang malem alako ponapa kaulâ ajunan. Lebbi-lebbi As-Sayyid Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad, è dâlem kètab karangan beliau sè èberri'in asma Sabilil Idzikari wal I'tibar, nèpès kètabbhâ ka'dissa Sayyid Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad nyatet riwayat dâri ajunan Kanjeng Nabi Muhammad bahwa tèngka lakon na' poto kènto non èpapaddhâng ka bângaseppo è dâlem samènggu sakalèyan bân arè Jum'at. Allahumma shalli ala Muhammad. Tèngka jhubâ' kaulâ ajunan èpadâpa' ka ahli kobhur. Tèngka bhâghus kaulâ ajunan èpapaddhâng ka ahli kobhur, para rabu sè padâ molja. È sa'at ma' embu', ma' ajâ bu' ajâ, para bhuju', para ghuru, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè dâ' ka tèngka alako kaulâ ajunan sè bhâghus è alam dhunnya. Istabsyaru, bhunga kabbhi, Pa', pèrak kabbhi, Pa', senneng kabbhi, Pa', ma' embu'. Dâri bhunga, dâri pèrak, dâri senneng, izdadat wujuhuhum nuran wa isyraqa. Ma' embu' kènto dâri pèrak, dâri senneng, atamba tèra'an salèrana kèpon. Atamba sinarra mowana kèpon. Kanapa-napa, non? Conto è alam dhunnya. Orèng bilâ pèrak atèna, jembhâr mowana. Orèng bilâ parappa'na rowet atèna, jhumonèk mowana. Sapanèka jhughân rèng akhèrat. Dhâddhi mandhâr moghâ torè adu'a kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Allah. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan èdhâddhiyâghi na' poto sè salalu ngèrèmè bhunga jembhâr dâ' ka bângaseppo. Amin, Allahumma. Tapè alhamdulillah. Alhamdulillah, ma' embu' kaulâ ajunan, para bhuju' kaulâ ajunan, ampon sukses andi' na' poto kaulâ ajunan. Ma' embu' kaulâ ajunan, sè toman masakola lambâ', sè toman mangajhi lambâ', sè toman mamondhuk lambâ', saèngghâ kaulâ ajunan mampu aro'-toro' parèntana makè ta' kabbhi, mampu ajhâuwi laranganna makè ta' kabbhi daripada tidak. Alhamdulillah, sukses bângaseppo kaulâ ajunan. Namong, mangkèn, jhâ' sakèng amarèn, dhâggi' lagghu' kaulâ ajunan èkonè'è ka alam akhèrat, kacong jhebbhing kaulâ ajunan bâ' la bisa èarep kabhunga'anna. Kacong jhebbhing kaulâ ajunan bâ' la bisa èarep kabhâghusânna dâri alam kobhur. Para rabu sè padâ molja, dhâddhi ngèrèng kacong jhebbhing kaulâ ajunan, potra-pottrè kaulâ ajunan, ana' poto kaulâ ajunan, jhâ' sampè' ngasèp, jhâ' sampè' lambat, jhâ' sampè' bâlik sè sangkolna Al-Qur'an. Dâteng corona kènto pasèra sè sala? Pasèra kènto sè jhâng-onjhâng corona? Pasèra kènto? Sè madâteng corona kènto pasèra? "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Engko' ta' aberri'â musibâ ka rèng ahli kampong jârèya. Ta' aberri'â musibâ ka orèng-orèng dâri tang kabulâ jârèya, kecuali kabulâ jârèya sè rep-ngarep calaka' molaè dâri alam dhunnya." Dâremma, dengghi ka abâ'na dhibi' ta' atoro' parèntana Allah. Dengghi ka abâ'na dhibi' arompak laranganna Allah. Bahkan dengghi dâ' ka orèng laèn. Orèng bhâghus èghâbây ka jhubâ', apa polè orèng jhubâ' sè ta' ngènoma. Lakon ngojek, lakon mèca'. Apa bâ' ta' torè-torè karèna? Musibâ agung ka'dinto. Kèng tapè mon la musibâ, la ngacapa' kapan kalowar merrè, kalowar merrè. Ka'dinto sè èkatako', Pa'. Makè ta' lang-lang ta' bângal dhibi' kalowar dhâggi', kèng mandhâr monggâ ta' dâpa'a ka Madhu. Amin, Allahumma. Dhâddhi ka'dinto polisi sè alanglang, pamarènta sè alanglang, ka'dinto kèng karna kangastètèyan polana kanyataanna neng daerah laèn memang abahaya'aghi. Ca'èpon ulama, "Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu." Musibah sè terjadi è Malang, musibah sè terjadi neng DKI Jakarta, musibah sè terjadi è Iran, musibah sè terjadi è naghârâ Cèna, musibah sè terjadi neng naghârâ Itali, sopajâ èghâbây peringatan bi' kaulâ ajunan è daerah kaulâ ajunan. Tapè è sabellunna dâpa', torè addheng kalabân tello' parkara. Riwayat dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau adhâbu, "Engko' toman mèyarsa Kanjeng Ghustè rèya adhâbu, engko' mèreng langsung." Ca'èpon Kanjeng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu. Berarti hadis qudsi. Èpakowat dhâbuna Allah, "Inni la ahummu bi ahlil ardi adzaban. Fanadhartu ila ummari buyuti wal mutahabbina fiyya wal mustaghfirina bil ashar, fasaraftu anhum." Engko' rèya bilâ andi' kasokan matorona adzâb ka bhumè, ta' kor-sokor matoron. Engko' rèya bilâ matorona kasossa'an dâ' ka orèng ahli bhumè, ta' kor-sokor matoron engko'. Ghi' bâdâ sè èabâs ghi' na. Ghi' bâdâ sè èjhelling bi' sèngko'. Fanadhartu, sèra sè ètèngalè bi' Allah, sèra sè èabâs bi' Ghustè Allah, sèngghâ adzâb ta' toron. Nadhartu ila ummari buyuti, sèngko' ajhelling dâ' ka tang roma-roma sè bâdâ è moka bhumè, dâri masjid bân musalla, mon ghi' bânnya' orèng awirid, mon ghi' bânnya' orèng adzikir, mon ghi' bânnya' orèng asalat, mon ghi' bânnya' orèng berjamaah, engko' ta' matorona adzâb. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi dhâng-adhângnga korona, orèng ato'at è dâlem masjid. La karowa non, orèng sè ta' bisa maso' ka masjid mangkèn karna èadhâng bi' korona, dâri bâri'na kal dâteng ka masjid. Apa sè sala, korona napa orèngnga? Orèngnga. Kalèbun, ya Allah, masjiddhâ mantèrèng, ya Allah, jhâng-ajhâng pang-pangnga dâri emmas, ya Allah. Ghâjâ' biaya bân tenaga sè èkorbhânnaghi, dhing la dhâddhi, ya Allah. Bânnè wâ'-duwâ'ân sèttong bân satogel. Dâri ma' sèttong bân satogel. Imam tokang adâna sè ama'moman ghi' bâbâ omor. Soro jhâ' padâ dhing korona. Jhâ' la tempat-tempaddhâ Allah. Jhâ' nè tempaddhâ rahmat. Dâlem-dâlemma Allah è moka bhumè la kosong dâri orèng aibâdâ dâ' ka Ghustè Allah. Mon la tadâ' èpatorona tang adzâb. Mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Duwâ', dhâng-adhângnga korona, wal mutahabbina fiyya. Orèng sè patang lebur sataretanan, patang nèser sabhâlâ'ân, patang akor satatangghâ'ân, ta' seddhi bân bhâlân, ta' seddhi bân taretanna, ta' sokor bân tatangghâna. Ka'dinto non, tapè ta' sokor bân tatangghâ, ta' seddhin bân taretan, ta' seddhin bân bhâlâ, kèng karna nyarè rennan Ghustè Allah. Ka'dinto sè dhâddhi dhâng-adhângnga korona. Ka'ènto sè dhâ-ngadhâng abâlâ. Anapa? Orèng ghi' akor satarètanan, orèng ghi' damai sabâlâ'ân, orèng ghi' kompak satatangghâ'ân. Ya Allah, apa polè so orèng laèn, apa polè so tatangghâ'ân, so tarètanan nyot-poronyodhân, so tarètanan ghâlânon patang hasad, patang pèpèt, patang dengghi, patang kaniaja. Ya Allah! Ta' osa onjhâng. Bânnè karo corona, angèn topan, gempa bumi. Corona kènto kèngèng, kèjhâ' lang-alanthang jâ-bâjâ mangkèn corona. Taon panèka. Tambâ sè adâ' kampèngnga bângaseppo dân kaulâ panjhennengngan karo. Panyakèt kolera panèka. Kèng jhâ' la zaman modern, corona, sabârâng an aobâ nyama kabbhi. Tateppa' ka zaman gaul. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'ènto, non. Dhâddhi orèng akor bân binè, orèng akor bân tarètan, orèng akor bân bhâlâ, orèng akor bân tatangghâ, bân kanca bân bhâreng, hakèkaddhâ ca'èpon ulama, kèng ngakorraghiyâ bân dhibi' kalabân kanèserranna Allah, kèng ngakorraghiyâ bân dhibi' kalabân pangaporanna Allah, kèng ngakorraghiyâ bân dhibi' kalabân karenna'anna Allah. Coba bâlik, orèng sè ta' akor bân tarètanna, pegghâ' bân bhâlâna, pegghâ' bân tatangghâna, bân kancana bân bhârengnga amosowan, berarti kèng megghâ'â bân dhibi' dhâri pangaporanna Allah, berarti kèng megghâ'â bân dhibi' dhâri kanèserranna Allah, berarti kèng megghâ'â bân dhibi' dhâri karenna'anna Allah. Orèng odi', Pak. Orèng odi', para rabu sè padâ molja, andi' tello' parkara, èkanèserrè bi' Allah, èkarenna'è bi' Allah, èsapora dhusana bi' Allah. Ghâlânon, saksè malaèkat, saksè panjhennengngan, èkaonèngè gerak-geri'na atè kaulâ, bânnè kèng nang tang patè, dân kaulâ padâ tako' ka matè, ghi' senneng abhâreng bân binè, ghi' lebur ngabâs kacong bân jhebbhing, kèng ghâlânon, Pak. Malem mangkèn, kèng. Èkarenna'è bi' Allah. Malik sè rajâ dhusa, èsapora dhusana bi' Allah. Èkanèserrè bi' Allah, ghâlânon. Kor tello' parkara ka'ènto èparèngaghi malem mangkèn. Jhâ' patoron dhi panggung, ya Allah. Malik cabut è attas korsè malem mangkèn. Tapè karna ponapa, Pak? Tako' sè matèya. Tako' abâ' ghi' andi' ngres-ngres ka tarètan. Tako' abâ' ghi' andi' ngres-ngres ka bhâlâ. Tako' du malemma ghi' maparasa'an ka tatangghâ. Tako', Pak. Dhâddhi ngèrèng torè, dhâng-adhângnga corona, paakor satarètanan, paakor sabhâlâ'ân, paakor satatangghâ'ân, insyaallah adâ' musibah toron è kampong kènto, damai, aman, kompak, sampak. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello', dhâng-adhângnga corona, wal mustaghfirina bil ashar. È tengnga malem jhâ' la tèdung bhâi, tè. Mon ghi' bâri' jhâ' addhep ka TV. Mon ghi' bâri' jhâ' addhep ka TV, dhuli asarèn. È sabellunna sobbhu karo bâdâ jam mustajab sè èbukka' molaè dhâri pokol 1 malem bi' Ghustè Allah. Bâng-labângnga langngè' èbukka', mènta pa-napa saos, ètangtang dhi attas langngè'. Jhâu koronana. Apora, ya Allah, jhâ' ngangghuy ca' Arab, tè. Malè ta' sajân mamong, tè. Ngangghuy ca' Madhurâ bhâi, tegghu' tasbin tè, tegghu' tasbin ma'nèng, tegghu' tasbin buja. Jhâ' nèndhâ makè Abdul Razzaq, panèka onèng makè ka ponapa. Jhâ' nèndhâ makè Khozin onèng ka ponapa. Mon rèng dhu-budhu kadhâ' abâ', ampon jhâ' ngangghuy ca' Arab, langsung ca' Madhurâ. Apora, ya Allah, apora, ya Allah, apora, ya Allah, jherrâ, ya Allah, jherrâ, ya Allah, apora, ya Allah. Subhanallah. Kalabân istighfar kènto ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad è dhâlem hadis sè èriwayattaghi dhâri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, èpakowat dhâbuna, "Man aktsara minal istighfar," sapa-sapa orèng bânnya' nyo'on sapora dâ' ka Allah, è sèyang lebbi tengnga malem, orèng jârèya ja'alahu Allahu azza wa jalla lahu min kulli dhaiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Orèng jârèya kor bânnya' nyo'on sapora ka Ghustè Allah, kasossa'anna bhâkal èpajembhâr. Karowèdhânna bhâkal èpajembhâr, karopèdhânna bhâkal èpalowasa. Bahkan orèng jârèya dhâggi' èrezzekkèna bi' Ghustè Allah dhâri tampa nyana. Rezekkè bânnè karo ghun dhunnya malolo, èrezzekkèna èlmo, èrezzekkèna jembhâr, èrezzekkèna sehat, èrezzekkèna kompak, èrezzekkèna damai, èrezzekkèna sadhâjâna bhârâng sè èkanyaman. Kènto barokana orèng mabânnya' istighfar. Para rabu sè padâ molja. Ngèrèng. Waspada torè. Ngadhebbhin corona, karna ampon kanyataan è lowar panèka la bânnya' korban. Kalabân cara ponapa? Nomer sèttong, nomer sèttong, marammè tempat ibadah kalabân ato'at dâ' ka Ghustè Allah. Tuh. Nomer dua, paakor sabâlâ'ân, satarètanan, satatangghâ'ân, sakanca'an, bhâbhârengan, jhâ' sampè' nyimpen parmosowan. Nomer dua. Nomer tello', pabânnya' nyo'on sapora dâ' ka Ghustè Allah. Karna ponapa, non? Setiap karowadhân sè tèbâ ka dân kaulâ bân panjhennengngan, apa polè masalah corona sè terancam ngancam ka nyabâ, ghâlâ non cèddhâ' talèn sandal bata', ca'èpon ulama kènto bâdâ-bâdâ gara-gara bisababi dzambin sabaq. Bâdâ dhusa ghellâ', ta' na-karèna. Bâdâ takalèro ghellâ' ka Allah, ta' nga'-kènga'è, ta' nyo'onnaghi sapora, cèddhâ' sandalla. Gempos ebbhâna, nabrak motorra. Naudzubillah. Sabâb andi' dhusa. Pangèran kènto ta' kèra marowet, kor neng-enneng è neng-kennengnganna. Dhâddhi bâ'-abâ' kèng ta' neng-enneng è neng-kenneng. Èngghi dhâddhi mon terro tèdhâ-dhâddhiyânna bi' corona, neng-enneng è neng-kennengnganna. Dimma? Masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Paakor sabâlâ'ân. Allahumma shalli ala Muhammad. Pabânnya' nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Para rabu sè padâ molja ngèrèng. Bukka' HP-na, rekam. Tako' dhâggi' bâdâ sè èkaloppaè, kènto bâdâ du'a penolak corona. Nomer sèttong, ghellâ' Ratib Haddad ka'rono. Kènto pakon maos ghi' aghulem malem. Mon la makè Ratib Haddad, kènto berarti ampon makè sè lebbi lowas. La Ratib Haddad panjhennengngan ngala' aèng pabânnya'. Maos Ratib Haddad, lakè' otabâ binè', pas marèn Ratib Haddad èmaos, sèrèpowaghi ka aèng. Ènom bi' panjhennengngan bân sapottra'an. Ènom bi' panjhennengngan bân sapottra'an. Terros, dhâggi' maos polè, mon ghi' bâdâ aèngnga, sèrèpowaghi. Bilâ para' tadâ' aèngnga, tambâi terros saka'ènto. Mon makè Ratib Haddad. Mon panjhennengngan sibuk, ta' sempat makè. Mon onèng panjhennengngan bân apal, ngala' duwâ' dhâri Ratibul Haddad. Lem-malem tello kalè, ghi' agghu tello kalè. Ponapa? È Ratib Haddad ghellâ' bâdâ bacaan, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim," tello kalè, ghi' agghu tello kalè lem-malem. Sèttonganna, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq," tello kalè, ghi' agghu tello kalè lem-malem. Ta' bisa ma' enca'an Bu Neng. Ta' bisa enca'an Ma' Neng. Dân kaulâ kènto kalahiran zaman Nippon, lambâ' adâ' madrasah, adâ' ma' kaè. Makè bâdâ ma' kaè bân ustad èghellè kabbhi bi' Nippon. È kaulâ odi'-odi'na èngghi pas kadhâ panèka, ta' onèng ponapa. Ghâmpang, tè. Panèka bâdâ sè nomer duwâ'. Torè areng-bhâreng kabbhi. Ghâmpang. Mon ta' onèng panèka kèng bânnè orèng, tè. Torè noro'aghi kabbhi. Bismillahirrahmanirrahim. Polè. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kènto maos 10 kalè ghi' agghu, 10 kalè lem-malem. Ca'èpon ghuru abdhina, saompama bâdâ ana' sè ta' bisa maca karna abâ' kana', kènto maos lebbi bi' èbun otabâ bi' abân, pakon sèrèpowaghi ka bun-embunna, ka ana' ka'dissa'. Kènto pangaman dhâri corona, pangaman dhâri 10 kalè ghi' agghu, 10 kalè lem-malem. Èkaandi' ajunan para masyayikh ghellâ' non, bânnè kèng malè'na ajunan ampon la onèng, kèng malè'na sè laèn, otabâ ajunan para santrè, ajunan para ustad, kènto dân kaulâ ijazah kènto ca'èpon dhâri Kèyaè Gus, ijazah kènto langsung dhâri Gus Qayyum Lasem. Ca'èpon kènto dhâri As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Al-Maliki, dhâri ghuruna. Pas kènto dân kaulâ narèma kèrèman polè dhâri sabâgiyân olama dhâri Hadramut, èpakon maos 70 kalè ghi' agghu, 70 kalè lem-malem. Ponapa? Panèka kènto, ngèrèng, pèyarsa'aghi, catet. "Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal." Kènto 70 kalè, ghi' agghu 70 kalè lem-malem. Tapè carana mon terro mandiyâ, è sabellum maos ghellâ', du'a-du'a, bahkan è sabellum maos Ratib Haddad, bân è sabellum maos kènto "Bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal", èpakon aniyat, bânnè namong nyalamettaghi abâ', bânnè namong adu'aaghi onto' abâ', tapè adu'aaghi abâ', kalowarga, binè, ana', bhâlâ, tatangghâ, kanca, bhâreng ommat Islam sadhâjâna alam dhunnya. Kènto mandhi, non. Kènto mandhi, kènto mustajab. Dhi lebbi kèngè'è dhâggi' orèng sè nyacam è ajunna panjhennengngan kènto. Ma'lè padâ salamet dhâri corona. Amin. Allahumma amin. Allah, amin. Allahumma. Dhâddhi sè jhâng-onjhâng corona ka'ènto, bhunten ghulâ bân panjhennengngan. Kalabân cara ponapa? Bâri'-bâri'en bânnya' sala dâ' ka Ghustè Allah. Kalabân barokana papangghiyân malem mangkèn, moghâ mandhâr dhâddhiyâ manfaat dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat, jembhâr dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ta' tarèya polè karna pokol 11 lèbât saparapat. Korang ponapa cokop? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pontorè para rabu sè padâ molja dâri langngè' kapèng sèttong, Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè Nabi Adam bân na' potona akhèrra, langsung saos, "Mon ta' èsingkat dâri matè engko', kana'." Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad dâpa' ila maqamin, dâ' ka sèttong pangkat, sèttong tempat, tempat tor-mator dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi sè èjellassaghi neng surah An-Najm tentang masalah Mi'raj. Fa auha ila 'abdihi ma auha. Kanjeng Nabi Muhammad è malem ka'dissa', Bu, èparèngè sèttong kamolja'an bi' Ghustè Allah, èparèngè sèttong keistimewaan bi' Ghustè Allah. Sèttong bânnya', Bu. Kèng keistimewaan sè èparèngaghi malem ka'dinto, ta' èparèngaghi dâ' ka nabi bân rasul sè laèn. Di antarana ponapa, non? Kanjeng Nabi Muhammad èdhâbuwin langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ta' takalèro, èterrangngaghi neng kètab tafsir Jalalain, è bâkto nafsèrèn surah An-Najm, è bâkto Allah adhâbu, "Fa auha ila 'abdihi ma auha," tafsèrra ayat ka'dinto, èjellassaghi ka'dissa' bâdâ hadits qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Muhammad," "Eh Muhammad, inni harramtul jannata 'alal anbiya min qabli an tadkhulaha." È langngè' kapèng pètto', è di attasanna, Kanjeng Nabi Muhammad èpanèngalè ka sowarghâ, èpamaso' ka sowarghâ. Di attasanna langngè' kapèng pètto', Kanjeng Nabi Muhammad èpanèngalè ka naraka, kèng ta' èpamaso' ka naraka. Akhèrra jhung la dâpa' ka tempat munajat, "Muhammad, sowarghâ sè la marè èmaso'è bi' kakè, Muhammad. Kakè la nèngalè kabâdâ'ân sowarghâ, aropa'aghi è akhèrat neng arè pambâlessan, è marèna kèyamat, è arè pambâlessan, è arè kèyamat, è arè akhèrat. Haram nabi bân rasul maso' ka sowarghâ, Muhammad, è sabellum kakè maso' kaadâ', Muhammad." Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Berarti, Pa', bhuto èkaonèngè bân èkaghâli paghi' è akhèrat. Awwalla nabi sè èpanggil kaadâ' ka dâlem sowarghâ, awwalla rasul sè èdhikinè kaadâ' ka dâlem sowarghâ, awwalla nabi bân rasul sè èpanggil kaadâ', sè èidinè kaadâ' maso' ka sowarghâ, Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Keistimewaan èkaandi' Kanjeng Nabi Muhammad, kaghâghâ'ân èkaandi' Kanjeng Nabi Muhammad. Akhèrra èjellassaghi melalui hadis dhibi', "Nahnul akhiruna as-sabiqun," wa fi riwayatin, "al-awwalun." Engko' rè bân tang ommat èpakalowar dhi-budhi ka alam dhunnya. Kèng istimewan paghi' èpamaso' kaadâ' dâ' ka dâlem sowarghâ, pon. Kanjeng Nabi Muhammad èberri'in pangkat maso' kaadâ' ka dâlem sowarghâ. Dâremma ommatta? Ommatta ollè tampèyasanna, ommatta ollè tètèsanna, ommatta ollè barokana. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. "Wa inni harramtul jannata 'alal umami min qabli an tadkhulaha ummatuk." Dâ' iyâ kèya Muhammad, ommat-ommaddhâ Nabi, ommat-ommaddhâ Rasul sè kaadâ' haram ta' ollè maso' ka sowarghâ Muhammad, è sabellum ommaddhâ kakè maso' kaadâ' ka dâlem sowarghâ, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Kènto keistimewaan sè èkaandi' Kanjeng Nabi Muhammad bân sè èkaandi' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Para rabu sè padâ molja, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Tang ommat rè maso'a kabbhi dhâggi' ka dâlem sowarghâ." Amin, Allahumma. "Illa man aba," kecuali tang ommat sè ta' endâ' èghibâ maso' ka sowarghâ, kecuali tang ommat sè ta' ghellem èghibâ maso' ka sowarghâ. Tabi jâjâ', sahabat, dhing la mèreng bâdâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ta' ghellem èghibâ maso' ka sowarghâ, bâdâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ta' endâ' èghibâ maso' ka sowarghâ. Tabi jâjâ', sahabat, maka mator è ajunanna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man huwa ya Rasulullah?" Faqalu, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Mator sahabat, "Pasèra dâri ommaddhâ ajunan sè ta' endâ' èghibâ maso' ka sowarghâ, Rasul? Pasèra dâri ommaddhâ ajunan sè ta' ghellem èghibâ maso' ka sowarghâ, Rasul? Kadhâ' ponapa orèngnga, Rasul? Kadhâ' ponapa lakon, Rasul? Kadhâ' ponapa ciri-cirin, Rasul?" Abâli polè ka sè adâ', èjellassaghi bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Man atha'ani dakhalal jannah, wa man 'ashani faqad aba." Sapa-sapa tang ommat ro'-toro' ka tang parènta, ajhâuwin ka tang larangan, maka tang ommat jârèya sè ghellem dhâggi' èghibâ maso' ka sowarghâ, ngantor teppa' adâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. "Wa man 'ashani faqad aba." Sapa-sapa tang ommat dârâka ka tang parènta, ka tang parènta ta' ètoro', tang larangan èrompak, berarti tang ommat jârèya ta' ghellem èghibâ maso' ka sowarghâ. Berarti tang ommat jârèya ta' ghellem dhâggi' èghibâ ka sowarghâ. Para rabu sè padâ molja, aghi' samponna kalowar dâri kobhur, non. Arè ka'ènto, non, qabdha shibrin minar ru'us, sakèlan dâri cèthak, Pa'. Orèng èghârdhâng bi' Ghustè Allah, orèng èjemmor bi' Ghustè Allah, orèng bânnya' ajerrit, orèng bânnya' alolong. Pas èdhâbuwina kadhi sè jelas bâdâ neng surah Yasin, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Bâgiyân sè iman, bâgiyân sè kafir, bâgiyân sè munafik, bâgiyân sè rajâ dhusa, jhâ' apolong bân sè iman, jhâ' apolong bân sè Islam, bân jhâ' apolong bân sè bhâghus. Pas apèyak, Pa', alaèn ka'ènto, non, bâdâ fariqun fil jannah, bâdâ kalolongan, bâdâ kalompo' sè bhâkal èaragghâ ka dâlem sowarghâ. Pas bâdâ fariqun fis sa'ir, bâdâ kalompo' sè bhâkal èsèrèdhâ ka dâlem naraka. È bâkto parappa'na katako'an, è bâkto parappa'na kabingongan, è bâkto parappa'na kagrimèsan, karna naraka ampon la èkataowèn bi' orèng sè maso'a ka naraka. Sowarghâ la paddhâng dâ' ka orèng sè bâdâ è naongnga, sowarghâ la paddhâng dâ' ka bulâ-kabulâna Allah sè ampon bhâghus. Pas bâdâ panggilan, non, orèng padâ kabhuru kabbhi sè maso'a ka sowarghâ, orèng padâ tako' kabbhi sè ghâgghârâ ka dâlem naraka, karna lan-jhâlân menuju ka sowarghâ ka'ènto, non, lèbât è nga'-tengnga apoy naraka, Bu. Lan-jhâlân ka dâlem sowarghâ ka'ènto, sè andi' karep maso'a ka sowarghâ, adâ' jhâlân polè, harus lèbât è jembatan sè èkentheng è nga'-tengnga'anna apoy naraka. Para rabu sè padâ molja, akhèrra bâdâ panggilan, non. Sa-mahsyar ka'ènto ngèdhing kabbhi. Èpakomonyèn panggilan dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui lèsanna malaèkat. "Aina Muhammadun wa ummatuh?" Dimma Kanjeng Nabi Muhammad bân ommaddhâ? Kanjeng Nabi Muhammad bân ommaddhâ ca'èpon Ghustè Allah ampon kaèdhi sè maso'a dâ' ka sowarghâ. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Fa aqumu," maka saya jâgâ sèngko' dâri tang toju', maka berangkat engko' ka sowarghâ. "Wa tabi'atni ummati ghurran muhajjalin," noro' bunte' tang ommat sè persis bâdâ è tang budi jârèya aghârejjheg ca'èpon, Pa'. Rebbhuwân kabbhi sè noro'a. Dâri ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad rebbhuwân kabbhi, Pa', sè noro'a. Sè bâdâ è tang bingkèng jârèya dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, mowan jârèya ra'-tèra', mowan jârèya tèra', mowan jârèya asinar, tèra'an bân bulân, tèra'an bân arè è alam dhunnya. Ollè dhi ka'imma tèra' ka'ènto ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Min atharil wudu'," dâri lampadhâ aèng wudu', "min atharil wudu'," dâri lampadhâ aèng wudu', para rabu sè padâ molja. Ghellâ' non, Pa', "min atharil wudu'," dâri lampadhâ aèng wudu'. Anapa ma' awudu'? Karna orèng ghellâ' alaksana'aghi bhâjâng sè lèma bâkto. Sènga' ka'ènto, Pa', pong-pong enga', Pa'. Pong-pong enga', ghellâ' èkaloppaèn. Panjhennengngan mon kalowara, è jâ-bâjâ mangkèn, è jâ-bâjâ mangkèn, lebbi aman ètèmbhâng dâri masker. Tapè amaskeran lebbi bhâghus. Lebbi aman ètèmbhâng dâri masker. Ètèmbhâng dâri ngangghuy masker. Ponapa? Ajunan èpakon malanggheng wudu. Tapè sabellunna wudu, saka'dinto ghâllu. Ngala' aèng, nyergu' aèng. Sergu'. Tinggal makè panas. Tinggal jâ-kajâ makè panas. Terros marè mor-kemmor, nyergu' aèng tello kalè. Mor-kemmor tello kalè, pas terros awudu. Bhâtal, awudu polè. Bhâtal, awudu. Bi-lebbi kalowara. Bi-lebbi entara ka pasar. Pong-pong pasar ghi' ta' ètotop. Kèng mon pasar ètotop, dâ' emma sè abâlânjhâ'â? Allahumma shalli ala Muhammad. È Madhurâ, Jawa Timur, moghâ mandhâr ta' sampè' anotop pasar. Amin, Allahumma. Ngoca' amin kabbhi sè andi' dhâghângan, yâ. Ko' pasarra ètotop. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi aèng wudu ka'ènto ternyata nyalamettaghi dhunnya akhèrat. Pon. Noro' bunte', Pa'. Noro' bunte', Pa'. Rombongan sè bhâghus tadâ' dhusana. È bingkèngnga Kanjeng Nabi Muhammad, bânnya' ka'ènto, non. Sè ngèbâ iman. Andi' matè ngèbâ iman. Sè ngèbâ dhusa. Bâdâ è rombongan sè nomer duwâ'. Bâdâ è rombongan sè nomer duwâ'. Terros ka sè kafir noro' sakalè, Pa'. È bâkto Kanjeng Nabi Muhammad èpanggil, è bâkto Kanjeng Nabi Muhammad èdhikanè ka dâlem sowarghâ, ommat sè kafir, ommat sè monafèk, noro'aghi, Pa'. Berangkat Kanjeng Nabi Muhammad maso' ka dâlem naraka, karna lan-jhâlânna lèbât dâlem naraka. Aman Kanjeng Nabi Muhammad, aman orèng sè bâdâ è bingkèngnga Kanjeng Nabi Muhammad. Ghellâ' non, aèng wudu, tèra'. Malaè pètèra' molaè dâri Padang Mahsyar, Pa'. Malè pètèra' molaè dâri Padang Mahsyar, karna lan-jhâlân è dâlem naraka kènto dhâggi' sanget petteng, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi sè atèra'anna aèng wudu ghellâ', aèng wudu'en panèka la dhâddhi lampu. Ponapa polè bhâjângnga, ponapa polè pasan, ponapa polè zakadda, ponapa polè hajjin, bân ibadah-ibadah sè laèn mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Pon noro', Pa'. Dhing la dâpa' ka tengnga ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad lepas dâri saparo. Pa', sè andi' iman, Pa', kèng ngèbâ dhusa. Kènto ngacapak sè ghâgghâr ca'èpon, no. Ghâgghâr ka kangan, ghâgghâr ka kacèr, lolong la ka'ènto, Pa'. Lolong apa-napa? Bânnè alolong ka Ghustè Allah. Ca'èpon Kètab Mawahibil Ladunniyah, alolong ka Kanjeng Nabi Muhammad. Wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah. Dântè' Ghustè Muhammad, dântè' Ghustè Muhammad. Panèka dhân kaulâ ghâgghâr, Ghustè. Panèka dhân kaulâ ghâgghâr, Ghustè. Kanjeng Nabi Muhammad ponapa ta' atolè? Ponapa Kanjeng Nabi Muhammad ponapa terros? Hasya wa kalla, bil mu'minina raufur rahim. Kanjeng Nabi Muhammad lebbi dâ' ka ommat sè andi' iman. Lebbi Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ommat sè iman sanget bellas bân sanget nèser. Ka'-berka' Kanjeng Nabi Muhammad ka budi untuk nolongin orèng sè ghâgghâr sambi alolong ka Ghustè Allah. Wa Rabbil Ka'bati haula'i ummat. Ya Allah, demi Pangèranna Ka'bah, demi kamoljâ'ânna ajunan, karo sè ghâgghâr karo ommat dhân kaulâ, ya Allah. Mè' paghâgghâr bi' ajunan, Ghustè. Mè' paghâgghâr bi' ajunan, Ghustè. Lolongnga Kanjeng Nabi Muhammad, karna sè alolong ka kasèn, karna sè alolong bur-leburna bi' naraka jahannam èpalowa polè ka attas, Pa'. Kalabân ollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Adhu, sè kafir bân sè munafik noro'aghi sakalè, Pa'. Kèng ta' ontongnga, Pa', dhing la maso' ka bâng-labângnga naraka, sè kafir bân sè munafik ècandhek èkala' ghân sèttong ècolè' matana, Pa'. Sè kafir bân sè munafik èkala' ghân sèttong bi' malaèkat ècolè' matana. Arapa mè' ècolè' matana? Lakaran la èpara. Ghâgghârra ka dâlem naraka. Dâri ka'dinto, ngèrèng, torè kaulâ ajunan, sènga' Kanjeng Nabi Muhammad palèman dâri Isra Mi'raj ollè berkat. Berkaddhâ ta' èkadhibi'in bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Èparèngaghi ètabur ka ommaddhâ. Berkat ko barokah, Pa'. Barokah ko ziyadatul khair. Barokah ko tambân, kenapa? Tambân kabhâghusân. Ghâl-tongghâl ghellâ' la marè èdhâ'ârin è jâng-onjhângan. Paghi' bherri'in berkat. Berkat ko barokah. Iyâ, tè. Ta' dâlâ ngajhi Isra, ta' kèra ngartè jhâ' berkat rè barokah. Tambâna kanyamanan. Dhâddhi ka ziyadatil khair. Bâdâ barokah dâri Kanjeng Nabi Muhammad sè ètabur dâ' ka ommaddhâ. Ponapa? Bhâjâng sè lèma bâkto. Mon sè semma' di masjid, sènga'. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Mon sè semma' dâri masjid, abhâjâng è ma-roma, ta' èangghep samporna. Sè samporna ajâ abhâjâng è dâlem masjid. Mon sè jhâu makè, sè jhâu jârèya sajân bânnya' ghânjhârânna. Dhâggi' polana sè jhâu pas sajân akotak è lem romana. Sè jhâu jârèya sajân bânnya' ghânjhârânna. Lambâ' sahabat tanpa dâi jhuwâllâ apinda'a ka Madinah. Terro nyemma'a dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Abâlla dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad. Kakè pagghun bâdâ è tempat lebbi jhâu kakè. Dâri tempaddhâ kakè sè adhârâ entara ka sèngko', sajân bânnya' ghânjhârânna. Tuktab atsarukum. Tèngka'an kakè jârèya partèngka' bâdâ ghânjhârânna jârèya. Sajân jhâu kakè jârèya, sajân bânnya' ghânjhârânna. Dhâddhi sajân jhâu dâri masjid, sè hadir sajân bânnya' ghânjhârânna ètèmbhâng sè semma' dâri masjid. Abhâjâng è dâlem masjid. Yâ sala semma' paghi' sè ta' abhâjâng è dâlem masjid. Terro cè' capo' bi' corona. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, kasoro cè' toron. 11.30. Embungnga alè'-palè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'ènto, para rabu sè padâ molja, dân kaulâ nganggep malem mangkèn ka'ènto dân kaulâ bânnè apangajiyân. Malem mangkèn ka'ènto dân kaulâ bânnè morok, tapè dân kaulâ nganggep, dân kaulâ èonjhâng nyacam è ajunanna panjhennengngan. Tapè makè ca'-oca'an nyacam, Pangèran Maha Lambâ', Pangèran Maha Onèng. Nyacam dân kaulâ molaè dâri adâ' kantos akhèr, moghâ mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah, dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat. Èkaandi' kaulâ ajunan, sèngghâ kaulâ ajunan salamet è alam dhunnya, salamet è alam kobhur, salamet è padang mahsyar, salamet è dâlem naraka, lolos dâpa' dâ' ka dâlem sowarghâ. Di lebbi mangkèn salamet dâri, la pas corona malolo. Dinèng corona ka'ènto tè' capo'a, bân tè' capo'a, ècapo'a, otabâ tè' capo'a, adhu, bâdâ sè sara'an polè, tè. Bâdâ sè parahaya'an polè bân corona, emma' ècapo', embu' ècapo', ma'ajâ ècapo', orèng sè lem-alem ècapo' kabbhi. Panyakèt ponapa? Panyakèt matè. Makè ta' ècapo' corona matè, marè adaftar. Mon corona belum tentu ècapo'. Makè sè ècapo' mungkin ghi' bâdâ tambhân. Mungkin ghi' bâdâ tambhân. Makè sè ècapo' mungkin ghi' bâdâ tambhân. Mon ponapa polè ta' kèra ècapo', insyaallah. Tapè mon panyakèt matè dân kaulâ bân panjhennengngan marè adaftar, ètolès ampon è Lauh Mahfuz. Karo ngantos bâkto, ponapa marèn, ponapa lagghu', ponapa dumalem. Kèng jhâ' kobâtèr. Sè penting torè nyo'on dâ' Ghustè Allah. È nafas terakhir, moghâ mandhâr kaulâ ajunan èsango'na kalèma la ilaha illallah, ngèbâ iman bân, mèlana torè pangajiyân ka'dinto totop kalabân kalèma la ilaha illallah, sopajâ nafas kaulâ ajunan dhâggi' ètotop kalabân kalèma la ilaha. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah. Aniat salamet dâri corona. La ilaha Lanjhâng omor tadâ' ghunana, lamon ta' bhâghus lakona, bâli' rajâ rèsikona bhâkal abit è norakana. Bilâ nyabâ è ghârrungnganna, peddhâng sadhâjâ dusana, kasta pon tadâ' ghunana, karna peddhâng ancamanna. La ilaha ill- Orèng sè bhâghus lakona, sanget bhunga è matèna, asinar èssèna mowana, karna peddhâng sowarghâna. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. Sala lopot, korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلبه ونرتجيه من رحمتك في أمرنا كله، فيسر لنا ما نحن فيه من سفرنا وما نطلبه من حوائجنا، وقرب علينا المسافات، وسلمنا يا الله من العلل والآفات والقرانا، وسلمنا يا الله من العلل والآفات والقرانا. وسلمنا يا الله أهلنا وأولادنا وبناتنا وتلاميذنا ومن أوصانا بالدعاء وأصدقاءنا وأصحابنا وجيراننا وكل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها من العلل والآفات والقرانا. ولا تجعل قلوبنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا بسر من أسرار الفاتحة.